Пыдощэж ди гьэкъидэ дерсхэм, Аль-Имам ат-Тахауи рахьимэхуллах, Ахьлу Суннэ уаль Джэмаам. Дауикӏи абы къригъэкӏыр дэ езыгъэлейхэм дащыщкъым. Уэ диним имыкӏар икӏа зэрыжыпӏам щхьэ уэ къуаншэ уащӏыну. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Пыдощэж ди гьэкъидэ дерсхэм, Аль-Имам ат-Тахауи рахьимэхуллах, Ахьлу Суннэ уаль Джэмаам я фӏэщхъуныгъэр зэпкърихыу, имамхэу Абу Хьэнифэ, Абу Юсуф, Мухьэммэд сымэ зытетар, ахэр зытетар, Сахьабэхэр зытетахэра, Ахьлу Суннэ уаль Джэмаа зыхужаӏэжра, абыхэм я фӏэщхъуныгъэм теухуауэ деджэурэ иужьым къэтпсэлъахэм щыщ зыгуэр къытедгъэзэжынщи, адэкӏэ пытщэжын Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, иужьу дызэджахэм щыщу Аль-Имам ат-Тахауи рахьимэхуллах къыджиӏат, Цӏыхум муслъымэну зибжыжмэ, къиблэмкӏэ зигъазэмэ, ауэдэ цӏыхум сыт хуэдэ гуэныхь къимыхьами, а гуэныхьыр хьэлэлщ жимыӏамэ, а гуэныхьыр блэжьми ягъэ кӏынукъым жимыӏамэ, ӏуэхур абы нимыгъэсамэ, ар мымуслъымэну, ар джауру жытӏэкъым жиӏэ. Дауикӏи абы къригъэкӏыр дэ езыгъэлейхэм дащыщкъым. Езыгъэлейхэу хъэуаридж зыхужаӏэхэрэ цӏыхум сыт хуэдэ гуэныхь къихьми, а гуэныхьым диным иреш жызыӏэхэм дэ дащыщкъым жаӏэу ара, жиӏэу ара. Армырауэ, сыт хуэдэ гуэныхь имылэжьам икӏи цӏыхур зэикӏ диным икӏкъым жиӏэу ара. Пщтымэ, пэж дыдэу диным узиш гуэныхь щыӏэщ. Псом хуэмыдэу абы нэхъыбэу тепсэлъыхьахэм ящыщщ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэр. Дэ нобэ зэхэтхыр хьэнэфий мэзхьэбыр сыт теухуауи нэхъ щабэщ жаӏэу зэхыдох. Ауэ мыбдей дыкъэсу щытмэ, ткӏийуэ бгъэдыхьауэ къыщӏокӏ. Ар зы лъэныкъуэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэр мурджиӏэхэм ящыщщ жаӏэ. Абы къикӏри зэпкърытха дэрс кӏуахэм, ауэ ауэдэу щыт пэтрэ итӏанэкӏи модэу ткӏийуэ ӏуэхум бгъэдыхьа. Уеблэмэ хьэнэфийхэм а диным уизышым хагъэхьахэм хуэдэ хэзыгъэхьа щӏэныгъэлӏ зыри щыӏэкъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ мэжджытым теухуауэ мэжджытыр Алыхьым и унэщ, пщӏэ хуэщӏын хуейщи, мис а мэжджытым теухуауэ мэжджыт жимыӏэу мэжджыт цӏыкӏу жиӏамэ, абы диным иреш жаӏэ, пщӏэ, пщӏэ зэрыхуимыщӏам щхьэкӏэ мэжджытым. Мис ауэдэ адрейхэм жаӏа, хьэнэфийхэм жаӏа. Ар зыщытыр Мыбдежым дей Аль-Имам ат-Тахауи рахьимэхуллах жиӏэр тэмэму къыдгурыӏуэн хуейщи ара. Диным уизыш зыри щыӏэкъым жиӏэура, атӏэ дэтхэнэми диным уришкъым жиӏэура. Хъэуариджхэм ещхьу цӏыхум псалъэм и хьэтыркӏэ гуэныхь гуэр илэжьа, диным уримыш пэтрэ уриш жаӏэу. Сыт хуэдэ гуэныхьи къащтэ а нэхъыбэу тщӏэхэм ящыщу, гуэныхьышхуэхэм щыщу дыгъуэным, псалъэм и хьэтыркӏэ, е зинэр, е уеблэмэ цӏыху укӏынри. Ахэр шынагъуэ егъэлеяуэ, гуэныхьышхуэ, ауэ диным уришу жыпӏэ хъуӏым, ар зылэжьари диныншэ хъуауэ жыпӏэ хъуӏым. Мыбы нэмысамэ, жи, дэнэ истихьлалыр, хьэрэмыр хьэлэлу убжынра, ар Алыхьым Хьэрэм ищӏаӏым, атӏэ ар хьэлэлщ жиӏэнра, ар и щхьэм теухуауэ ирехъу е нэгъуэщӏхэм ятеухуауэ ирехъу. Ауэдэу ӏуэхур абы нигъэсмэ, абы и гуэныхьыр лэжьыгъэ къудейм нэмыс имызакъуэу, лэжьыгъэ къудей Алыхьым емыдаӏуэ имылэжьам имызакъуэу, фӏэщхъуныгъэми нэса и ӏуэхур. фӏэщхъуныгъэми нэсащи, мис ара диным щӏришыр, жаӏэ. Мыбы теухуауэ дэрс кӏуами къыхэдгъэща зыгуэрхэр къыхэмыща гуэри мыбдежми къыщыхэдгъэщыжын. Цӏыхум мис апхуэдэу зыгуэр хьэлэлу хьэрэм жиӏэмэ, е зыгуэр хьэрэму хьэлэл жиӏэмэ, диным щикӏыр а ӏуэхугъуэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр псори зэгурыӏуауэ, псори зэтехуэу щытым и дейра. Мырауэ зы щӏэныгъэлӏым мыр хьэрэм жиӏэу, адрейм хьэлэл жиӏэу, ещанэм мэкрух жиӏэу, ауэдэ ӏуэхухэм теухуауэ абыхэм ящыщ зыгуэрым техуэу зыгуэр жиӏамэ цӏыхум, диным икӏащ жыпӏэу дауэ зэрыжыпӏэнур? Атӏэ уеблэмэ ауэдэ гуэр жыпӏэу щытмэ, уэ укъуаншэ ухъуну ара? Уэ а диным имыкӏар икӏа зэрыжыпӏам щхьэ уэ къуаншэ уащӏыну. Аращи, мы ӏуэхугъуэр къыщагъэсэбэпыр щӏэныгъэлӏхэм я зэхуаку зырикӏи зэтемыхуэныгъэ щымыӏэу, псори абыкӏэ теухуауэ зэтехуэу щыщытым и дейра. Псалъэм и хьэтыркӏэ нэмэз, нэмэзитху щӏыныр, ар зэрыфардыр, муслъымэну зыбж дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэу, абы теухуауэ мыдауэу ауэдэ зэрыщытыр. Нэмэзитхур фардым, нэмэзитхур щӏын хуейкъым, е ар диным щыщым. Жиӏэнукъым муслъымэн. Ауэ жиӏэу щытмэ, мис ар а иджыпсту жыхуэтӏэм хиубыдэу ара. Е фадэр хьэлэл жиӏэныр. Ауэ зыгуэрхэр щыӏэ, абыхэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм я зэхуаку зэтемыхуэныгъэ гуэр къыдэхъуауи, мис ар мыбы хуэбгъакӏуэ хъунукъым, мыбы хуэпхь хъунукъым. Псалъэм папщӏэ, дэрс кӏуам къэтхьар набиз жари икӏи хьэрыпым яӏэ, дэ нэхъ диӏэр сыт? Махъсымэ диӏэ, махъсымэ щытмэ, зэманкӏэ чэф уищӏу мэхъу, ауэ щымытмэ, мыдрей дэтхэнэ зы узэфэми ещхьу щытщ. Ауэ мис а иужькӏэ е кӏэщӏу зэкӏуэкӏыу чэф узэрищӏым щхьэкӏэ языныкъуэхэм ар ткӏийуэ яубыдри уефэххэ хъунукъым жаӏэ, языныкъуэхэм иджысту чэф ущимыщӏкӏэ, Иджысту абы щынэмысакӏэ ар хьэлэлщ жаӏэ. Мис абы теухуауэ ауэдэ зэтемыхуэныгъэ щыӏэщ иджы. Щыӏэ пэтрэ махъсымэр хьэлэл жызыӏар диным икӏащ жыбоӏэ. Ар тэмэм? Ар тэмэм. Мис апхуэдэу упщӏэ куэд щыӏэ. Уеблэмэ нэхъыбэ упщӏэр ауэдэ. Нэхъ мащӏэра зэтемыхуэныгъэ къызыхэмыхуар, нэхъыбэм зэтемыхуэныгъэ къахэхуа. Абыкӏи Аллаху Тэхьэлам ӏуэхур псынщӏэ къытщищӏауэ, диным и тыншыгъэри абы къигъэлъагъуэу, ар Алыхьым и гущӏэгъум щыщу жыпӏэ хъуну. А диным уизышхэр мащӏэу, уизымышхэр нэхъыбэу зэрыщытыр. Зы хьэдис гуэр дэрс кӏуам къэтхьа. Мыпхуэдэу си ӏумэтым цӏыху къахэкӏыну, дарий е данэ жыхуаӏэр, шелк жыхуаӏэр. Мис ар хьэлэлщ жиӏэу, зинэри хьэлэлщ жиӏэу, фадэри хьэлэлщ жиӏэу. Мис а музыкэ жыпӏэн, нэгъуэщӏ ар къызэрыкӏ ӏэмэпсымэхэри, ахэри хьэлэлщ. Ягъэ кӏынукъым жиӏэу, мис апхуэдэу цӏыху къэунэхунущ жери, сэ си ӏумэтым къыхэкӏынущ жери, жиӏа алейхи сэлату уэсселам. Мы хьэдисыр Ибн Хьэджэр нэгъуэщӏхэми зыхуахьар иджысту дызыхэтыра. Атӏэ, сыт зыхуахьар? Мыбырэ дэ дызыхэтымрэ зыри зыхуэӏуэхукъым, жаӏэ. Мыбдежым де мыуэду хьэлэл зэрыжиӏам щхьэкӏэ е хьэлэл зэрищӏам щхьэкӏэ диным иришу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэм къыхэщкъым, жаӏэ. Къыхэщу щытатэмэ, сэ си ӏумэтым къахэкӏыну, къахэкӏынущ жиӏэнутэкъым, сэ си ӏумэтым жиӏэу. Е ауэдэу зыщӏэр диныншэ хъуащ жиӏэу къыпигъэувэжынут, жыпӏэ хъуну. Атӏэ сыт мы зыхуэхьыпхъэр? Зыхуэхьыпхъэр ауэдизкӏэ зэрахьэлӏэ, ауэдизкӏэ ар къагъэсэбэп ауэдэ ӏуэхури, Хьэлэл зыхуэзыщӏыжам хуэдэу яхэлъщ къагъэсэбэп жыӏэн хуейуэращ жаӏэ. Ар гуэныхьышхуэ, ауэ диным уришу. Иджысту сыт хуэдэ щапхъэ къэхь зэщэрэ цӏыху хьэрэм гуэр елэжь. Уеплъамэ, мыр мыбы хьэлэл зыхуищӏыжауэращ жыпӏэу. Ауэ абыкӏэ диным ипш хъуну ар, диным уикӏащ жыпӏэ хъуну? Хъуну, а тӏур тӏэкӏу щхьэщыхын хуей. Иджыри зы ӏуэхугъуэ цӏыхум езым и щхьэ щхьэкӏэ сэ сыхуейкъым ар си кӏуэцӏым езгъэхыну. Дауэдэу мыхьэлэлу, дауэдизу хьэлэлу щымытами, сэ сыдейкӏэ ар хьэрэмщ, жеӏэ. Дауэ феплърэ, хуит ауэдэу цӏыхум хьэрэм зыгуэр зыщищӏыжыну? Зыщищӏыжауэ щыту щытмэ, мыдэ дызыхэтым хиубыдэрэ хьэмэрэ нэгъуэщӏ зыгуэру щыт? Ауэдэ щыӏэ ауэдэ цӏыху? Фрихьэлӏаӏэ? Псалъэм и хьэтыркӏэ иджысту хуабжьу я узыншагъэм егугъуу хъуа цӏыхухэр. Аращи, нэхъ ин, нэхъ бгъуэ зыщӏынухэм хуосакъхэ. Сэ сыдейкӏэ ар хьэрэмщ, жеӏэ. Ауэ жыхуэпӏэм дыкъэсын жызыӏэрэ? Хьэрэмщ, жеӏэ. Ауэ мыбы хьэрэмым къригъэкӏыр диным ар хьэлэлу къыщыкӏуащи, сэ ар сыдейкӏэ хьэрэм сощӏ. Сэ хьэрэм сощӏ ар жиӏэу араӏым, атӏэ сэ зэсхьэлӏэну сыхуейкъым, сэ си кӏуэцӏым езгъэхыну сыхуейкъым жиӏэу ара. Мис ауэ жыпӏам иджысту хуэкӏуэжуращи, хьэрэм псалъэр къомыгъэсэбэпыныра дауикӏи нэхъыфӏыр мы ӏуэхум теухуауэ. Ауэ диным уреш жыпӏэу абы мыбырэ мыбырэ зыри зыхуэӏуэху. Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам ӏэнэм зыгуэр къытрагъэувауэ ишхын идауэ щытаӏым жери къыхощыж зыгуэр. Пщӏэжрэ? Дэббэ жери хьэрыпыбзэкӏэра абы зэреджэр. Хьэрыпым я губгъуэхэм нэхъ исщ ар, шындырхъуом нэхъ ещхьу. Ауэ пшхыну хьэлэлщ. Ар къытрагъэуват тетт ӏэнэми, ишхыну идаӏым, алейхи сэлату уэсселам, схуэшхынукъым ар жерикӏи. Щӏыхуэмышхыну сыт? Дэ десаӏым, жиӏа мыр тшхыуэ. Хьэрэми жиӏаӏым, фымышхи жиӏаӏым. Атӏэ езым ишха. Абы щхьа нэгъуэщӏ зыгуэр илэжьа хъурэ? Хъуӏым. Уеблэмэ сахьабэхэм ящыщ зы. Хэтыт? Езым и дежкӏэ игъэкӏуатэри ишхащ жери хэт? Халид бин Валид и цӏэ къыхощыжыр, радиаллаху анху. Адэкӏэ къыхэдгъэщар иджыри кӏэщӏу дыблэкӏыжынщи, Цӏыхур-тӏэ диным изышынкӏэ хъунур е фӏэщхъуныгъэ ӏуэхуу щытынкӏэри хъуну, е и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжь ӏуэхугъуэ гуэру щытынкӏэри хъуну. Мис а и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжь ӏуэхугъуэр хьэлэл зыхуимыщӏыжамэ, диным ириш хабзэ, ауэ ауэдэу мыхъуми диным уизыш щыӏэ. Нэхъыбэу диным уизышыр фӏэщхъуныгъэм нэхъ епхауэ щытщ. Иджы Мис абы теухуауэ тӏэкӏу езыгъэлей гуэрхэр щыӏэщ, жери Ибн Абил Изз къыхигъэща. Диным уримыш пэтрэ, итӏани фӏэщхъуныгъэм зэрыщыщ къудейм щхьэкӏэ, акъидэм къызэрыщыкӏуэ къудейм щхьэкӏэ, абы къэкӏуащи, абы темыхуар диным йокӏ, диныншэ мэхъу, жаӏэу. Мис апхуэдэ жызыӏэ ӏэхьлу суннэм езыгъэлей къахэкӏащи, абыи хуэсакъын хуейщ, жери икӏи. Уеблэмэ, диным уриш пэтрэ, итӏани икӏи диным икӏащ зыхужамыӏэ цӏыхухэр щыӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, диным уизыш зылэжьар е щӏэныгъэншагъэм къыхихыу илэжьагъэнкӏэри хъуну, е сэ сщӏэрэ зыгуэрым къыхигъэзыхьу залымыгъэкӏэ ирагъэлэжьауэ щытынкӏэри хъуну, е щыуэу щыуагъэм къыхихыу абы щхьа илэжьауэ щытынкӏэри хъуну. Мис апхуэдэ щхьэусыгъуэхэр щыӏэу занщӏэу къипхыу цӏыхум зыгуэр Цӏыхур зыгуэркӏэ бгъэкъуаншэ хъунукъым. Мис а зи ӏэпкълъэпкъыр ягъэсыжыну уэсят къэзыщӏыжауэ щыта цӏыхухъум и хъыбарым ахэр псори къыбгурегъэӏуэж. Итӏанэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам куэдрэ къыхагъэщ ар ӏуэхур езыр джаурыгъэу, ауэ зылэжьар джауру абы иримыхъуу жарикӏи, ӏуэхум джаурыгъэ фӏэпщу, ауэ зылэжьам ауэдэ фӏумыщу жарикӏи зыщхьэщах. Щӏызыщхьэщахыр цӏыхум езым и ӏуэхум ӏэджи хэтынкӏэ хъунущи ара, мис а е щыуагъэ, е щыгъупщэныгъэ, е хэгъэзэгъэныгъэ, сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэу куэд хэлъынкӏэ мэхъу. Аращи, цӏыхум зыгуэр фӏэпщын щхьэкӏэ, фӏэпщыфыну, ауэдэ къару иӏэн щхьэкӏэ, ауэдэу ӏэмалыншагъэ уихуауэ щытмэ, лъэныкъуитӏ ӏуэхум хэлъын хуей жаӏэ. Зыр ӏуэхур хузэпкърызыхын, ӏуэхур хузэфӏэзыхын тэмэму зэрыщытыр къыгурызыгъэӏуэн цӏыху щыӏэн хуей. Етӏуанэрауэ, къызэрыгуригъэӏуэн ӏэмалхэри щыӏэу щытын хуей. А цӏыхум езым къызэрыгурыӏуэным хуэдэу. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, щӏэныгъэлӏ, щӏэныгъэлӏым и мызакъуэу къэды. Къэдыр къыщӏыхагъэщыр цӏыхур диным икӏащ жыпӏэмэ, абы ӏэджэ кърокӏуэри ара. Псалъэм и хьэтыркӏэ и нэчыхьыр къутауэ, и мылъкур муслъымэнхэм къалъысын, къалъыс мыхъуну, жэназы тепщӏэ мыхъуну, муслъымэнхэм я кхъэм щӏэплъхьэ мыхъуну. Мис ахэр ӏуэхушхуэ. Абы дэтхэнэ зыми зрипщыт хъуну. Аращи, ар игъэтӏысу къэдым ӏуэху псори хузэпкърихыу, мобы жиӏэри, езым жиӏэнури псори зыхуигъэкӏуэжа иужькӏэ итӏанэ унафэ къащтэурэ абы и зэман гуэр иӏэ. Мыкӏэ зэрыбгъэдалъхьэ щӏыкӏэм теухуауи цӏыхум езым къызэрыгурыӏуэным хуэдэу бгъэдилъхьэн хуейуэ и къалэн. Ара Аллаху Тэхьэлам дэтхэнэ лъэпкъми езым и бзэкӏэ псалъэу бегъымбар къахуигъакӏуэу щыта щӏыжиӏэр. Ауэ иужьым къигъэкӏуэжар хьэрыпыбзэкӏэ псалъэу къызэригъэкӏуар. Абы щытмэ, мы дунейм лъэпкъыу тетым я бзэкӏэ псалъэу апхуэдэу къигъэкӏуэфынукъым, атӏэ адрейхэм я пщэм дэлъыр а хьэрыпыбзэр зэрадзэкӏыу е зэрагъащӏэу мис апхуэдэу ялъэгъэӏэсын хуейуэ ара. Сытмикӏи цӏыхум езым и бзэкӏэ къыгурыбгъэӏуэн хуей ӏуэхур зытетыр. Мыра мы уэ жыпӏэм е мы уэ пщӏэм кърикӏуэри, жиӏэу мис апхуэдэу бгъэдилъхьэн хуей. Ауэ бгъэдилъхьа пэтрэ, гурыӏуэгъуэу нигъэса пэтрэ итӏанэкӏи къызгурыӏуэкъым, си акъылым нэсым, си гум нэсым, жеӏэ цӏыхум. Атӏэ а диным уизыш лэжьыгъэ гуэр илэжьыну хуей. Псалъэм и хьэтыркӏэ сэждэ Алыхьым нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэрым хуэпщӏ щхьэ мыхъунурэ жеӏэ. Щӏэмыхъунум ара ар ӏибадэт лӏэужьыгъуэхэм щыщщ, ар Алыхьым фӏэкӏа нэгъуэщӏым зэи хуэбгъэфащэ хъунукъым, мор, мыр, мыдрейр жиӏэурэ хузэпкърех. Итӏани къызгурыӏуэкъым, жи ар, щхьэ мыхъун хуейрэ, сыт сэ абы щхьэщэ хуэсщӏмэ, си щхьэр хуэзгъэтӏылъу щытмэ, диным абы щхьэхьэ сикӏауэ щытын хуейщ. Къыгурыӏуакъым, нэсакъым. Абы сыт и унафэр? Къыгурыӏуаӏыми, къыгурыӏуэхукӏэ дежьэн хуейщ жытӏэну. Мис абдей а къыбгурыӏуэныр, абы къыгурыӏуэныр шэртӏу щыткъым. Къыгурыӏуэн хуэдэу бгъэдэлъхьэныра шэртӏыр. Абы иужькӏэ сэ къызгурыӏуэкъым, жиӏэу щытмэ, цӏыхур ныкъуакъуэра. Цӏыху губзыгъэм, цӏыху зэпӏэзэрытым, зи акъыл зэблэмышам къыгурыӏуэну щыщытмэ, ара и шэртӏыр абы. Ауэ упщӏэ гуэрхэр щыӏэщ, диным ураш пэтрэ итӏанэкӏи гурыӏуэгъуейуэ щыту. Псом хуэмыдэу мис а аль-асма уа сыфатхэм теухуауэ, мис ар тыншу цӏыхум къыгурыӏуэ. Аращи, абдежым дей къыгурыӏуакъым жаӏэу цӏыхум цӏыхур диным ираш. Ауэ къытыдогъэзэжри, мыр зи пщэ дэлъыр цӏыху къызэрыгуэкӏхэраӏым, атӏэ щӏэныгъэлӏу, къадыуэ ауэдэхэра зи пщэ дэлъри, дэ мыбыхэм щӏетпщытын щыӏэкъым. Ауэ сыт къэнэжыр дэ езым цӏыхум зыгуэр дэтлъэгъуа диным уриш? Мис ар къуажэ ӏуэху тщӏыну япщэрауэ ди пщэ дэлъ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, къуажэ ӏуэху тщӏыну тщӏымэ, абы зыри фӏы къихьыну. Атӏэ уеблэмэ уэ уагъэкъуэншэжынкӏэри хъун, уэ къыбгурымыӏуагъэнкӏэри хъун, уэ умыра, уэ щӏэныгъэ убгъэдэлъым. Жаӏэу фитнэшхуэ къикӏынкӏэри хъуну абы. Ар езым гъунэгъуу къыбгъэдэт гуэр теухуауэ, нэгъуэщӏ теухуауэ. Аращи, ауэдиз фитнэ къызэрыкӏынур сыт щӏепхьэжьэнур? Ауэ уэ птеухуауэ, уи щхьэ теухуауэ зыхуэсакъыж зыми икӏи залымыгъэ къуихкъым. Ауэ итӏани уигу игъэлъ цӏыхум куэдрэ зэрызихъуэжыр. А зэ къыжьэдэхуар, зэ жиӏар абы темытыжу нэгъуэщӏ зэману нэгъуэщӏ зыгуэр дэплъагъункӏэри хъуну. Аращи, зэ зыгуэр дэслъэгъуа, зэ зыгуэр зэхэсха жыпӏэу абы укъытемынэ. Ар икӏи ди гум илъын хуейхэм ящыщщ. Адэкӏэ Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах къыхигъэщатэр цӏыхур муӏмину ӏиман бгъэдэлъу щыту А ӏиманми хуэпэжыжу ӏуэхуфӏхэр илэжьу дунейм тету щытмэ, ауэдэ цӏыхум Аллаху Тэхьэлам къыхуигъэгъуну, и жэнэтри унапӏэ хуищӏыну, гущӏэгъу къыхуищӏу. Мис ауэдэу догугъэ абы теухуауэ жеӏэ. Мис а гугъэр тхэлъщ. Ар цӏыхум езым и щхьэ теухуауэ ауэдэ дыдэу гупсысэжын хуейщ, егупсысыжын хуей. ӏуэхуфӏ къигъэхъулӏэу щытмэ, Аллахь Тэхьэлам, Алыхьым жиӏэу щытмэ, зыгуэр къысӏэщӏэщӏами къысхуигъэгъун. Зыгуэрым сыхунэмысами къысхуигъэгъунщ, мори къабылу сӏихын, жэнэтри унапӏэ схуищӏынщ, жиӏэу гугъэу щытын хуейщ. Ар хьэдисми къыхощ цӏыхум и псапэ илэжьым игъэгуфӏэжу, гуэныхь къыӏэщӏэщӏэм нэщхъей ищӏу, ауэдэу щытмэ, ар муӏминщ жери. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а псапэ длэжьым дыщыгуфӏыкӏыжу, абы гугъэ гуэр къыдиту дыщытын хуей. Армырамэ сыт псапэм и мыхьэнэжыр ауэдэ гуэр абы къыдимытынумэ? Аращи, ди щхьэ теухуауэ дыгупсысэну, адрейхэм теухуауэ дыгупсысэну, ауэ дэ фӏы долэжь, нэмэз дощӏ, дин зыдохьэр икӏи дэ ттеухуауэ дыщӏэгузэвэжын щыӏэкъым, е ауэдэм теухуауэ дыщӏэгузэвэжын щыӏэкъым жытӏэу Пыупщӏауэ ауэдэу дыпсэлъэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, абы щытмэ цӏыхум и щхьэм кърикӏуэнур зыми ищӏэкъым. Алыхьым къыдимыӏыгъмэ, Алыхьым къыдимыгъэпсынщӏэмэ, Алыхьыр къыбгъэдэмытмэ, къыщхьэщымытмэ, и щхьэм къыхуигъэнэжмэ, унэхъури ежьэжауэра цӏыхур. Аращи, сыт абы теухуауэ ди щхьэ дытегузэвыхьу щытын хуей? Абы нэхърэ нэхъ шынагъуэжращи, жэнэт ӏыхьлы хъунущ жытӏэу зыгуэрым хужытӏи, ди щхьэ хужытӏэжыным абы и гугъу тщӏыххэкъым ар зэрымыхъунур, нэгъуэщӏ гуэр теухуауэ икӏи ар жэнэт ӏыхьлы хъунущ жытӏэу, ауэдэу жытӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Атӏэ ауэдэу щыжытӏынур дапщэщ? Жэнэт ӏыхьлы хъуну хэт теухуауэ жытӏэ щыхъунур? Къэкӏуауэ щыту щытмэ, зыгуэрым и цӏэ къыхэхуауэ щыту щытмэ, ахэм теухуауэ жыдоӏэ, къэмыкӏуамэ, дэ абы зыри хэтщӏыкӏми, зыри жытӏыну дыхуиткъым. Ауэ зыри жытӏыну дыхуимытмэ, къикӏыр и фӏэщхъуныгъэр ди фӏэщ мыхъурэ, Алыхьым ещӏэ ар ӏиман бгъэдэмылъу Алыхьым и пащхьэ ихьэжауэ щытынкӏэ хъунущ жытӏэурэ, шэч щӏыхуэтхьура цӏыхум. Лӏо къидгъэкӏыр абы. Жэнэт ӏыхьлы хъунущ жытӏэу щхьэ жыдмыӏэфрэ муслъымэным теухуауэ дунейм ехыжамэ. Алыхьым жиӏэмэ, жэнэт ӏыхьлы хъунущ. Жыпӏэмэ, дауикӏ ар гурыӏуэгъуэ. Ауэ ар щыпымытым и дейра дэ дыкъезыхуэкӏыр. Уэ сыт жыпӏа? Алыхьышхуэра хуитыр хэт жэнэтым игъэкӏуэнуми дыхэмыӏэбэурэ абы кӏуэнущ жытӏэу щыжытӏа телъэмыкӏыурэ. Тэмэм, дэ нэхъыфӏкӏэ догугъэ. Иман бгъэдэлъуи и пащхьэ ихьэжауэ ауэдэ. Дэ жытӏэри ди фӏэщ хъур икӏи абы щытмэ дэ зытетщӏыхьыр цӏыхум дэ тлъагъура, дэ тлъагъур ауэдэу щыт. Ауэ дэ дыдмылъагъуу, дэ дымыщӏэу зыгуэр ӏуэхум хэлъынкӏэ хъунущи, пыупщӏауэ дыпсалъэ хъунукъым. Ауэдэ дыдэу мыкӏэ зыкъэдгъазэрэ цӏыхум ӏиман бгъэдэлъу, ауэ гуэныхькӏэ ерыщу, гуэныхьышхуэхэр илэжьу, мис ауэдэу щыту щытмэ, абыхэм теухуауэ догузавэ. Дыщӏэгузавэр сыт? Дыщӏэгузавэр уигъэгузавэу къэкӏуащ ара аятхэр, хьэдисхэр, ауэдэ цӏыхухэм теухуауэ. Ар ди щхьэ теухуауэ щрырет, Нэгъуэщӏхэм теухуауэ щрет, дыгузэвэн хуей, ахэм гӏэзаб Алыхьым яригъэшэчыну, жыхьэнэмэр я натӏэ ищӏыну, къыхимынэнуми жыхьэнэмэм, итӏанэ икӏи жыхьэнэмэкӏэ иригъэпшыныну дыгузэвэн хуей, икӏи дахуолъаӏуэш, дахуолъаӏуэ, я гуэныхьыр къахуигъэгъуну. Ауэ дапхуэдизу ерыщу гуэныхьыр ямылэжьами икӏи, итӏанэ икӏи фэ Алыхьым къыфхуигъэгъунукъым. Алыхьым и гущӏэгъуми фыщӏыщыгугъыжын щыӏэкъым жытӏэу, ауэдэхэр жытӏэкъым. Ар жыпӏэ хъуну. Ари мо ипэрейм ещхьу ара. Пыупщӏауэ упсалъэ зэрымыхъунум. Цӏыхум Аллахь Тэхьэлам илэжьа цӏыхум илэжьа гуэныхьыр Аллахь Тэхьэлам къыхуигъэгъункӏэ щӏэхъуну щхьэусыгъуэхэр пщӏы мэхъу жытӏэри ахэр жытӏа. Ахэм къытедгъэзэжынкъым. Мы зыри къыхэдгъэщыж хъуну. Жэнэтым иригъэхьэми, жи, а цӏыхуфӏхэр Алыхь Тэхьэлам щӏригъэхьэнур я лэжьыгъэмкӏэӏымэ, атӏэ и гущӏэгъумкӏэ, жи. Мис ауэдэу жытӏэн хуей. Ауэ Къурӏэным деджэу щытмэ, мыр ӏуэхуфӏ зэрывлэжьам къыхэкӏкӏэ фыкӏуэ жэнэтым, е жэнэтыр фхузогъэфащэ, е жэнэтыр абыхэм я ӏуэхуфӏхэмкӏэ къалэжьащ, жиӏэу ауэдурэ итщ Къурӏэным. Ауэдэу ит пэтрэ дэ хьэуэ Алыхьым гущӏэгъу хуимыщӏу щытмэ, и лэжьыгъэкӏэ ихьэфынукъым жыдоӏэ. Ахэр дауэ къыдгурыӏуэн зэрыхуейр зэрызэхуэтхьынур иджы? Хьэдисым къыщыкӏуэ къыдгурыӏуэну дыхуейуэра? Хьэдисым жеӏэ пэж дыдэу, дэтхэнэ зыри жэнэтым и лэжьыгъэкӏэ ихьэфынукъым, жери. Уэри уихьэфынукъэ, я Расул Аллах, жари икӏи езым къыщеупщӏыжым, сэри сихьэфынукъым, жиӏа Аллахь Тэхьэлам гущӏэгъу къысхуимыщӏу щытмэ, жиӏа. Ар зы лъэныкъуэ. Ауэ мо аятхэри щыӏэ. Дауэдэу къыдгурыӏуэн зэрыхуейр? Лэжьыгъэр щхьэусыгъуэ хуохъу Аллахь Тэхьэлам гущӏэгъу къыпхуищӏыным. Ара? Щхьэусыгъуэ хуохъури, итӏанэ гущӏэгъу къыпхуищӏура. А лэжьыгъэ щымыӏами, модрейри къыкӏэлъыкӏуэнутэкъым. Ауэ а лэжьыгъэ къудеймкӏэ уихьэфынукъым. Ущӏимыхьэфынури сыт? А лэжьыгъэ пэувкъым Аллахь Тэхьэлам къыпхуищӏэным. Аллахь Тэхьэлам къызэрыпхуэупсэну фӏыгъуэ, а жэнэт, ауэдиз фӏыгъуэ зэрылъыр, гъащӏэ мыухыжкӏэ фӏыгъуэ зи гъунапкъэ зимыӏэхэмкӏэ къыхуэупсэныр илъэс тӏощӏ, илъэс щэщӏкӏэ мыбдежым дей нэмэз ищӏами, дауэдизу фӏыуэ темытами, абы щхьа къыхуэупсэну къилэжьрэ? Пэувкъым ар, уеблэмэ цӏыхум и нэ къудейм и фӏыщӏэ хуэмыщӏу дунейм йохыж. И нэмкӏэ зэрилъагъум абы и фӏыщӏэр хуэмыщӏу дунейм йохыж. Мэлэӏичхэр зэи зэпымыуу зэпымычу хэт рукуӏым щыӏэу, хэт суджудым щыӏэу, хэт щыту мис ауэдэу Аллахь Тэхьэлам хуэлажьэ пэтэрэ, хуэлажьэ пэтэрэ итӏанэкӏи уэ ди Тхьэ, уэ зэрыпхуэфащэм хуэдэу дыпхуэлэжьэфым, жаӏэж. Дэ дэнэ абыхэм гъунэгъу дабгъэдыхьэ. Аращи, Аллахь Тэхьэлам гущӏэгъу къытхуимыщӏу щытмэ, ди лэжьыгъэм зыщӏыпӏи дынимыгъэсынура, ауэ Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъур къешэ, щхьэусыгъуэ хуохъу а ди лэжьыгъэр. Адэкӏэ Тӏэхьауи рахьимэхуллах къыхигъэщыр цӏыхур Аллахь Тэхьэлам щымышынэжу зыгуэр кърищӏэнкӏи, зыгуэр къытрилъхьэнкӏи теухуауэ мыгузэвэжу ӏуэхур абы нэсауэ щытмэ, мыгузэвэххэу гуэныхь елэжь. Щогугъ Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъур инщ. Жерикӏи мыгузэвэххэу елэжь. Ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэ цӏыхур диним йокӏ жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Щӏикӏыр сыт? Сыт и щхьэусыгъуэ фи гугъэр? Щӏикӏыр Аллахь Тэхьэлам щышынэжыххэӏыми ара. А шынэр гум икӏыпауэ щытмэ, абы щыщ зыри имылъыжу щытмэ, ар диныншэ мэхъу, ар Аллахь Тэхьэлам пыщӏэжа. Абы щыщ зыгуэр илъу щытатэмэ, ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ абы иӏэнутэкъым. Ауэдэ дыдэу цӏыхум гуэныхь къаӏэщӏэщӏа куэди, сэ мыуэдэ гуэныхьхэр збгъэдэлъу къысхуэгъунукъым. Ахэр пхуэгъэгъунукъым, ахэр ягъэгъу хабзэкъым, жиӏэу мис ауэдэхэр жеӏэ, ар и фӏэщ хъужу. И щхьэм жреӏэж е нэгъуэщӏым жреӏэ. Мыр дауэ Алыхьым зэригъэгъунур? Мыр дауэ Алыхьым къызэрыпхуигъэгъунур? жаӏэу. Урохьэлӏэ апхуэдэ цӏыху пэж дыдэу, е и щхьэ жриӏэжу, е нэгъуэщӏым жриӏэу. Абы и диным уреш. Абы щытмэ, Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъум щыгугъын жыхуиӏэр, Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъум щыщ гуэр къылъысыну, къылъыӏэсыну, абыкӏэ мыплъэжыххэу ара ауэдэ цӏыхур? Е Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъур хуримыкъун хуэдэу гупсысу ара? Ар диным уизыш ӏуэхугъуэ. Ауэдэу къиблэмкӏэ зызыгъазэ цӏыхухэр щыткъым, жи Ат-Тӏэхьауи, атӏэ абы и зэхуакум дэту ара. Абы я зэхуакум дэтыр а шынэри, а гугъэри зиӏэ цӏыхура. Адэкӏэ Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах къыпещэ. Цӏыхур иманым изышыр, жи, а иман фӏэщхъуныгъэм изыгъэхьар щигъэпцӏыжам и деж, абы щепцӏыжам и деж. Апхуэдэу жеӏэ. Цӏыхур иман ихьэн щхьэкӏэ, муслъымэн хъун щхьэкӏэ, муӏмин хъун щхьэкӏэ, зыгуэру ихьэ абы. Дауэдэу зэрихьэр? Шэхьадэткӏэ ар и фӏэщ хъууэ, абыкӏэ йохьэ. Иджы къизышыжыну дэ сыт? Абы щымыщ зыщӏыжыну сыт? Ар дыдэра а изыгъэхьа игъэпцӏыжмэ, абы епцӏыжу щытмэ, абы къришыжуращ. Ар лъабжьэ, лъабжьэшхуэу щытщ. Цӏыхур диным изыгъэхьара къизышыжыну. Я изыгъэхьам епцӏыжу щытмэ, абы къришыжыну. Ауэ абы епцӏыжыкӏэхэр ӏэджи мэхъу. Языныкъуэхэр цӏыхум и бзэкӏэ жеӏэ, языныкъуэр и лэжьыгъэкӏэ къегъэлъагъуэ. Мис а езыр лэжьыгъэ пэт, лэжьыгъэ къудей пэтрэ итӏанэкӏи хьэлэлу къызэрилъытам щхьэ диным йокӏ, дэри хэдгъэщатэӏэ зыгуэр. Мис абдей диным щӏикӏар сыт? А диным щӏихьа щхьэусыгъуэм епцӏыжати ара? Фӏэщхъуныгъэм ӏуэхур хуэкӏуати ара? Хьэлэл зыгуэр къэплъытэн жиӏэр ар фӏэщхъуныгъэм щыщщ. Ар фӏэщхъуныгъэм щыщщ. Хьэрэмыр хьэлэлу къэплъытэн е хьэлэлыр хьэрэму къэплъытэн жыхуиӏэр. Ар зы, етӏуанэрауэ, Тӏэхьауи рахьимэхуллах мыбдежым дей аргуэру нэхъ ищхьэкӏэ зэрыжытӏауэ диным уизышхэр ӏэмал имыӏэкӏэ, ӏэмал зэриӏэкӏэ зыхуишэну хуей. Зыхуишэну езым зэрыхуейм хуэдэу зыхуишэнураӏым, атӏэ а Къурӏэным зэрызыхуишам хуэдэу, суннэм зэрызыхуишам хуэдэу зыхуишэ, нэхъ цӏыкӏу ещӏ. Нэхъыбэр къинэн папщӏэ, нэхъыбэм муслъымэнагъэр къахуэнэн папщӏэ. Ауэ итӏанэкӏи мыбы уеплъу диным зыми уриш, мыр блэжьами, адрей блэжьами, адрей блэжьами, диным уришкъым жыпӏэу, абы теухуауи бжэр къызэӏупхыщэ хъуну. Атӏэ мыбы жиӏам хуэкӏуэжу, щӏэныгъэлӏхэм хуагъэкӏуэжу лэжьыгъэ ӏэджи щыӏэ диным уриш. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мыбы хэӏэбэфынур, мы зэпкъызыхыфынур щӏэныгъэлӏ, щӏэныгъэлӏышхуэхэра. Мыбы дэтхэнэ зыми зепщыт хъунукъым. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ а хъэуаридж е мурджиӏэ зыхужаӏэхэм я егъэлеиныгъэм дэ дыхимыубыдэн щхьэ абыкӏэ дымыгъуэщэн папщӏэ мис модэу лъабжьэ къыдиту ара. Цӏыхуу дэ зы ӏуэхугъуэ гуэр илэжьауэ щыту щытмэ, а ӏуэхугъуэм теухуауэ лъабжьэ быдэ гуэр игъэувауэ щытщ. Иджы ар нэгъуэщӏ зыгуэр абы унафэ тепщӏын щхьэкӏэ, тепщӏэфын щхьэкӏэ, а лъабжьэ быдэм нэгъуэщӏ лъабжьэ быдэ гуэр къиувэн хуей. Ар къимыувауэ, а лъабжьэ быдэр щымыӏауэ модрейм и гугъу пщӏыну ухуиткъым. Ар зэщхьыр нэчыхь яӏэ псалъэм и хьэтыркӏэ. Зэщхьэгъуситӏым нэчыхь яӏэ. Нэчыхь зэратха псоми ящӏэ, щыхьэтхэри щыта, ефэндыри щыӏа, ара? Псоми ящӏэ. Зэбгрыкӏыжа, зэман дэкӏа, зыгуэрым жеӏэ, Алыхьым ещӏэ абы нэчыхь яӏэ ямыӏи, жеӏэ. Сэ сщӏэрэ, зыгуэрхэр зэхихыжат, псалъэмакъ я зэхуаку къыдэхъуат зэщхьэгъуситӏми абы теухуауэ нэчыхь яӏэжу си фӏэщ хъукъым абы. Хуит ауэдэу Игъуэдиину цӏыхум. Мис а лъабжьэ быдэр, а щытыр, а нэчыхьыр быдэу щытщ, ар дощӏэр, а? Иджы ауэдэ дыдэу я нэчыхьыр зэрыкъутэпар шэч хэмылъу къытлъэмыӏэсауэ нэгъуэщӏ зыгуэр жытӏэ хъунум. Е псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхур псэу, плъэгъуа. Иужькӏэ зыщӏыпӏэ ежьэри кӏуэда псалъэм и хьэтыркӏэ. Ягъуэтыжкъым, и хъыбар ящӏэ. Ауэдэ цӏыхум утӏысу мыр щыӏэжкъыми, и мылъку тӏэкӏур угуэшыжын хуей, и щхьэгъусэри дэгъэкӏуэжын хуей. Жыпӏэу унафэ тепщӏэну ухуит? А? Ар абы и псэуныгъэр дэ шэч хэмылъу. зэ къытлъэӏэса дэ, ара? Ар лъабжьэ быдэу щытщ. Иджы нэгъуэщӏ хъыбар шэч лъэпкъ хэмылъыжу нэгъуэщӏ лъабжьэ быдэ абы и лӏэныгъэм теухуауэ къытлъэмыӏэсауэ нэгъуэщӏ зыгуэр унафэ къатщтэ хъуну. Мис апхуэдэрэ диным куэд хэтщ, ауэдэу ирызэхагъэкӏыу. Ар андезым дей ара, цӏыхум андез къызэрищтар ещӏэж, ауэ зэрикъутар ищӏэжкъым. Шэч къехь иджы, андез сӏыгъыу пӏэрэ, хьэмэ сымыӏыгъыу пӏэрэ, жери икӏи. Ищӏыну хуит нэмэз абы? А? Сыт зытрищӏыхьынур? Къызэрищтара зытрищӏыхьынур. Ауэ андезыр зэрикъутар ещӏэж, ауэ къэщтэжауэ пӏэрэ абы иужькӏэ къэзмыщтэжауэ пӏэрэ, жери шэч къехь. А? Абы сыт зытрищӏыхьынур? А зэрикъутара зытрищӏыхьынур. Щӏыхуэм и дей ауэдэ дыдэу къагъэсэбэп а ӏуэхур. Щӏыхуэ цӏыхум къеӏыпха. Къызэреӏыпхар пэж дыдэу бощӏэж. Ауэ ептыжарэ йомытыжарэ пщӏэж, езыми ищӏэж, къызэптыжауэ пӏэрэ, къызумытыжауэ пӏэрэ жери. Етыжын хуей абы? А? Къызэрихар ещӏэж. Ауэ зэрыритыжар ищӏэж. Естыжагъэнкӏэ хъунущ. Модрейми шэч къехь, къызэптыжауэ пӏэрэ, къызумытыжауэ пӏэрэ жери. Кӏуэ, ауэдэ куэд щыӏэмэ, къызумытыжауэ пӏэрэ, къызэптыжауэ пӏэрэ жызыӏэ. Ауэ ауэди щыӏэси, ауэдэ фрихьэлӏэ хъууэ щытмэ, сыт и хэкӏыпӏэр? Етыжын хуейрэ я лъабжьэр ара? Акӏэ тӏэкӏу пытщэнси, Тӏэкӏу пэублэ хуэтщӏынщи дыкъэгувыӏэн. Иманыр зиӏысыр, жерикӏи щӏэныгъэлӏхэр зэрызэтемыхуар дежымкӏэ къыхэгъэщын хуей мэхъу. Фӏэщхъуныгъэр, иманыр зиӏысыр, жи Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах, ар уи гумкӏэ фӏэщхъуныгъэ уиӏэн, а уи гум илъыр уи бзэгукӏи жыпӏэн, жеӏэ. Иман псалъэм къиубыдыр аращ, жерикӏи абдей къыщытоувыӏэ Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, ар зы еплъыкӏэура. Ауэ ар зы еплъыкӏэр нэхъ мащӏэ, нэхъыбэм зыгуэр къыщӏагъу, а иджыту жиӏам. Аращи, нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, зэтемыхуэныгъэм ӏуэхум теухуауэ щыӏэщи, Ибн Абил Изз жиӏахэм щыщ зыгуэр къыхэдгъэщын. Имам Малик, имам Аш-Шафии, имам Ахьмэд, адэкӏи Исхьакъ ибн Рахауей, Аль-Аузаи, нэгъуэщӏхэри а хьэдисым нэхъ етауэ щыт щӏэныгъэлӏхэм. Жаӏэ сыт? Иман псалъэм къиубыдым аращ жаӏэ. Уи гумкӏэ уи фӏэщ хъун, а уи фӏэщ хъуар уи бзэгумкӏэ жыпӏэжын, а уи бзэгумкӏэ жыпӏар бзэгу къудейуэ щымыту уи ӏэпкълъэпкъкӏи къэбгъэлъэгъуэжын жаӏэ. Ахэр псори иман псалъэм хеубыдэ жаӏэ. Хьэнэфийхэр, мыбдежым де Ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах ара къыхигъэщари, зытетыр иман псалъэм къиубыдыр уи бзэгумкӏэ жыпӏын, а жыпӏар уи гум илъу щытын, мыдрей лэжьыгъэр а иман псалъэм хиубыдэкъым, а лэжьыгъэр ӏэмалыншэу щыт пэтрэ, а псалъэм хиубыдэкъым жаӏэурэ, ауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Ауэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэ зиӏэхэри щыӏэщ. Иманыр ар уи бзэгумкӏэ си фӏэщ хъуащ жыпӏамэ, аращ жаӏэр. Пщымэ дэ зытетщӏыхьыр араӏэ къапщыщу щытмэ. Цӏыхум си фӏэщ мэхъу, жиӏэрэ шэхьадэтыр къихьауэ щытмэ, уэ умуӏминщ жыдоӏэ, уэ умуслъымэнщ жытӏэнуӏэ. Нтӏэ ара иманыр жаӏэ. И гумкӏэ имылъми жаӏэ. И гумкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр илъу щытми. Абы дауэ феплърэ? А? Абы илъыр дэ тщӏэрэ? Ар, ар гъуэщэныгъэшхуэ, дауикӏэ, ар еплъыкӏэ захуэкъым. Дэ дызыхуей иманыр Аллахь Тэхьэлам и дей дыкъезыгъэлыну иманыра. Ауэдэ иманым укъригъэлыну, атӏэ дэ нэхъыбэжу ущӏигъэубэнуращ абы. Иманыр ауэ сытми Аллахь Тэхьэлар зэрыщыӏэр пщӏэн къудейращ жызыӏа щыӏэ. Ар пщӏэуэ щытмэ, уи гум илъмэ, абыкӏэ муӏмин уохъу жызыӏаи щыӏэ. Абыкӏэ нэхъ къыхэщар мис а Аль-Джэхьм ибн Сафуан жыхуаӏэр, мис ар къыхэща. Ауэдэу къапщу щытмэ, мы дунейм мымуӏмин къытенэжкъым дэ, ара? Псоми Аллахь Тэхьэлар зэрыщыӏэр зи жаӏэ, щыӏэщ жаӏэ. Уеблэмэ Фирауни. Абы нэхъ джаур дунейм тетаӏым. Абыи жиӏэу щыта. Муса алейхьиссэлами жриӏэт абы зыхуигъазэти. Уэ бощӏэ, жиӏэт, мыхэр Аллахь Тэхьэлам фӏэкӏа нэгъуэщӏым къызэримыгъэхыфынур, зэрыхуэмыщӏэнур, жиӏэу. Ауэдэ зыхуигъазэти, жриӏэт. Езы Аллахь Тэхьэлами Фиргьэун теухуауэ я бзэкӏэ ауэдэу защӏ щхьэкӏэ, я ӏэпкълъэпкъкӏэ ауэдэу защӏ щхьэкӏэ, ягукӏэ нэгъуэщӏу щытщ ахэр, жиӏэт. Ауэ итӏанэкӏи Фиргьэун Фиргьэуну джаурым щыӏэм япэ иту къонэ. Е Ахьлул Китабым теухуауэ ахэм бегъымбарыр Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэмэр езыхэм я быныр зэрацӏыхум хуэдэ дыдэу яцӏыху, ар зэрарари ящӏэ, жери Къурӏэным итщ. Ауэ ара пэтрэ ахэр муслъымэн абы ирихъуакъым, зэращӏэ къудейм. Е Абу Талиб теухуауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам апхуэдэу къытеубгъуауэ къыбгъэдэта и адэ къуэш. Абы икӏи къызгуроӏуэ жиӏэт сэ, ауэ сэ емыкӏу къэсхьыну ди нэхъыжьхэм я дей пщӏэншэ сыщыхъуну сыхуейкъым жиӏэт. Мис апхуэдэу къигъэнауэ щыта, абы щхьа ар щхьэусыгъуэ хуэхъуа муӏминуи къалъыта. Ауэ ар мокӏэ зыкъуантӏэу, мыкӏэ зыкъуантӏэу залымыгъэкӏэ муслъымэн ящӏыну хуейуэ зыгуэрхэр щыӏэщ. Ауэ сщӏэкъым зезыхуэхэр. Ар зэрыщытар наӏуэу къыхощыж бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сэ абы хуэсщӏэфар мыращ жерикӏи жыхьэнэмэм и хэтыкӏыу щытынри къыхощ, абы иужькӏэ сыт абы ущытепсэлъыхьыжынур? Иблис теухуауэ. Иблис Алыхьыр ицӏыхуӏэ, зэрыщыӏэри ищӏэӏэ, уеблэмэ зыхуигъазэурэ дапщэрэ епсэлъа? Сэ иджысту сумыгъэкӏуэдыжу къемэт махуэхукӏэ сыщыгъэӏэ, жиӏэу, е Алыхь Тэхьэлам и цӏэкӏэ иӏуэу. Ахэр къыхощ, ауэ итӏани абы къригъэлыну, абы муслъымэн ирихъуну? Хьэуэ. Аращи, Алыхь Тэхьэлар пцӏыху къудейкӏэ, пщӏэ къудейкӏэ зэрыщыӏэр, абы муслъымэн цӏыхур ирихъунукъым. Ар гурыӏуэгъуэ икӏи мы зэрыгъуэщэныгъэр дэтхэнэ муслъымэным и дежкӏи наӏуэу щытщ. Мис ахэр щыӏэ ауэдэ еплъыкӏэхэр, ауэ дэ мыбы щыщу нэхъ къыхэдгъэщыну дызыхуейр япэреитӏра. Сыт а япэреитӏыр? Зыр иман псалъэм къиубыдыр гуми, бзэми, ӏэпкълъэпкъми ялэжьыр псори къиубыд жаӏэ адрей еплъыкӏэм. Иман псалъэм къиубыдыр гум илъымрэ бзэм жиӏэмрэщ, адрей лэжьыгъэ ӏэпкълъэпкъым илэжьыр ар а псалъэм къиубыдкъым жери. Ар хуэдэу а псалъэр псалъэм къиубыдкъым жиӏэу къыщӏыхэзгъэщыр лэжьыгъэр щыӏэн хуейкъым, лэжьыгъэр хэтын хуейкъым жаӏэу араӏым хьэнэфийхэм. Атӏэ а псалъэм фӏэщхъуныгъэ жиӏэу щыщытмэ, мис а псалъэм хиубыдэкъым жиӏэурэ. Амырауэ лэжьыгъэр щыӏэн хуей, лэжьыгъэр щымыӏэу щытмэ, цӏыхур фасикъ абы ирохъу, ауэ диным иришкъым. Жаӏэ хьэнэфийхэм, мыдрей ахьлул хьэдис, мыдрей нэхъыбэр зытет жыхуэтӏами, ар дыдэра жаӏэ. Ауэ иман псалъэм лэжьыгъэ храгъэубыдэ. Абы тепсэлъыхьауэ щыта. Пщӏэжрэ, абы и гугъу щытщӏа. Ар сэ зэпкърытхауэ щыта ахьлул хьэдисыр, мис ауэдэ еплъыкӏэ зэраӏэм щхьэкӏэ, хъэуариджхэм пэгъунэгъубзэ мэхъу, мыдрейхэм ауэдэ еплъыкӏэ зэраӏэм щхьэ мурджиӏэм пэгъунэгъубзэ мэхъу жытӏэри. Ауэ мобыи мыбыи щыщкъым ахэр. Мобыи мыбыи щыщкъым. Хъэуариджхэм иманыр зиӏысыр сыт жыпӏэрэ уеупщӏу щытмэ, ахьлул хьэдисым жаӏа дыдэр къыбжаӏэну. Иманыр уи гум илъын, уи бзэкӏэ жыпӏэн, уи ӏэпкълъэпкъкӏэ блэжьын къыбжаӏэну. Ахьлул хьэдисым еупщӏи ар дыдэра къыбжаӏэну. Ауэ сыт зэрыщхьэщыкӏыр? А? Дэ а иманым щыщ зыгуэр къэту щытмэ, псори мэкӏуэдри диным уреш жаӏэ. Псори зэрыӏыгъыу къащтэ. А ахьлул хьэдисым ауэдэу къащтэ. А зэрыӏыгъым зыгуэр къыхэпхмикӏи, зыгуэр къыхэкӏми, и пкъыр къанэу щытмэ, диным иришкъым жаӏэ. Хьэнэфийхэм я ӏуэхур нэхъ тыншщ. А зэрыӏыгъ жыхуиӏэм хагъэхьэхакъым, щхьэхуэ къащӏа лэжьыгъэр икӏи а зэдауэм хыхьэхакъым. Ауэ мыдрей мыкӏэ мурджиӏэм гъунэгъу яхуэхъуати, абы псалъэмакъ икӏа. Жытӏэну дызыхуейр сыт? Жытӏэну дызыхуейр Ахьлул Хьэдисри, мыдрей Хьэнэфийхэри жаӏа я купщӏэ зэтохуэ. Ибн Абил Иззи абы трегъэчыныхь. Мыр моуэдэу щыщыткӏэ мы псалъэмакъ къыщӏитхын щыӏэ, муслъымэнхэри зыр зым щӏыпэщӏэдгъэувыжын щыӏэ. Я купщӏэр зыуэ щыщыткӏэ жери ӏэмал зэриӏэкӏэ нэхъ гъунэгъу зыхуищӏыну хэтщ. Ауэ Хьэуэ, абы я зэхуаку дэлъыр ауэ сытми псалъэ къудейуэраӏым, атӏэ абы купщӏэ гуэр хэлъщ, нэгъуэщӏ гуэрхэр абы кърокӏыж жысӏэу, ар зыукъуэдий щыӏэ, ауэ сщӏэкъым сэ ар абы цӏыхур зезыхуэр узыгурыӏуэфыну щытмэ, зыгурыӏуапӏи щыӏэмэ, ӏэмали щыӏэмэ, узэрызыгурымыӏуэфын гуэркӏэ щхьэ укъыбгъэдыхьэн хуей ӏуэхум. Дерс къакӏуэм Алыхьым жиӏэу щытмэ, мыбы теухуауэ Нэхъ зэпкърыхауэ ӏуэхур утыкум къитлъхьэн, ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри фи псапэр Алыхьым фхуигъэбагъуэ. Упщӏэ жэуап сытхэм дыхэмыту абыкӏэ зыхуэтщӏыжын ноби. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.